ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Umushumba wa Kiliziya Gatolika Papa Francisco yatabarutse. Umva bimwe mu by'abantu bazamwibukiraho cyane. Ni urukundo rukomeye n'impuhwe, ibyo byamurangaga. Yari umushumba w'impuhwe, wababazwaga cyane n'abakene n'imbabare n'abari mu kaga, bari mu ntambara. Uwo ni Cardinal Antoine Kambanda ukuriye Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Muramwumva ku buryo burambuye muri aya makuru. Turanumva uko abanyagihugu bo mu Rwanda no mu Burundi bakiriye inkuru y'urupfu rwa Papa Francisco. Tubafite n'ikiganiro cy'urubuga rw'imikino muri mwese. Ikaze muri aya makuru yo kuri wa mbere, turi ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa kane. Aya makuru ku buryo burambuye ni mukanya. Prudence Ngyumva amaze kutugezaho muri make amakuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi. Isengesho rya mbere mu ruhame ryo gusabira Papa Francis watabarutse mu masaha ya mu gitondo kuri uyu wa mbere rirakorerwa mu rusisiro rwitiriwe Mutagatifu Petero saa 1:15 ku isaha i Vatican. Inzogera kuri Bazilika ya Mutagatifu Petero i Roma zavugijwe mu kwibuka iki gihe cy'akababaro. Abantu benshi batangiye guteranirayo bitegura rozari iza kuvugwa na Kardinali mukuru i Vatican Maurizio Gambetti. Umurambo wa Francis uraza gushyirwa mu isanduku nijoro i Vatican, ishobora kwimurirwa muri Bazilika yitiriwe Mutagatifu Petero kuwa gatatu. Umuhango wo kumushyingura ukazakorwa mu cyumweru. Papa Francis wavutse yitwa Jorge Mario Bergoglio mu mwaka wa 1936 muri Argentine, yari umuhungu w'abimukira b'Abataliyani. Ku bindi byaranze byinshi mu by'ingenzi ku bupapa bwa Francis, inkuru ya Dani Abahad muri mva mu ijwi rya Jean Claude Mwambutse. Ihohotera rishingiye ku gitsina rikozwe n'abihayimana rishobora kuba aricyo gisebo gikomeye kuri Kiliziya Gatolika. Papa Francis yasanze ubwo yatangiraga imirimo. Abamunenga bavuga ko yagiye aseta ibirenge mu gufata ibyemezo, ndetse ngo hari naho yabaye nk'urebera ibikorwa byo gukingira ikibaba inzego zo muri Kiliziya. Ibi ariko byaje guhinduka. Papa avuga ko atewe isoni cyane no kuba Kiliziya yarananiwe kurinda abana. Asezeranya ko nta kwihangana na busa kuzongera kubaho ku byaha by'ihohotera. Ku bijyanye n'ibidukikije, Papa ntiyariye umunwa, nta nubwo byatunguranye, kuko yiyise Francis wa Assisi, ufatwa nk'umukurambere w'urusobe rw'ibinyabuzima. Ku kibazo cy'uburenganzira bw'abaguzi ndetse n'ubwisanzure mu bukungu butagira impuhwe, Papa yavuze ko hakenewe byihuta kugabanya izamuka ry'ubushyuhe riturutse ku bikorwa by'abantu. Yamagana ingaruka bugira ku batuye isi muri rusange, ariko by'umwihariko aba bakene. Papa Francis mbere yo gupfa yari yarahisemo kutazashyingurwa mu mva igenewe abapapa i Vatican nk'uko byagenze ku bamubanjirije. We yasabye gushyingurwa muri Bazilika ya Santa Maria Maggiore mu gace ka Roma, aho benshi mu bimukira bahinduye inturo. Yananze kandi umuhango w'amasanduku atatu aterekwa imwe hejuru y'indi, ahubwo ahitamo gushyingurwa mu isanduku yoroheje kandi ikozwe mu biti. Inama ishinzwe gutora uzamusimbura ntizatangira mbere y'iminsi 15. Abakardinali 135 nibo bazatora. Visi Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika J.D. Vance ari kubonana na Minisitiri w'Intebe w'Ubuhinde Narendra Modi i New Delhi mu biganiro bigamije kwagura imikoranire mu bucuruzi. Ubuhinde burizera kugera ku masezerano azabukuriraho amahoro aremereye bwashyiriweho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amerika ibona Ubuhinde nk'igihugu cy'ingenzi mu gukumira ijambo ry'Ubushinwa mu karere ka Indo na Pasifika. Bwana Vance ari kumwe n'umugore we Usha ufite inkomoko mu Buhinde n'abana babo muri urugendo rw'iminsi 4. Aya ni amakuru ya BBC. Abaganga muri Sudani baravuga ko umubare w'abantu biciwe mu karere k'uburengerazuba bwa Darfur wazamutse ukarenga 600 mu minsi itageze ku 10. Niwo mubare munini w'abasivile bishwe badafite intwaro kuva intambara yatangira mu myaka 2 ishize.
mu gitero cyo ku cyumweru ihuriro ry'abaganga bo muri Sudan Doctors Network ryavuze ko abantu barenga 20 mu mbabarire bishwe, abandi 100 barakomeretswa n'ibitero by'abarwanyi ba Rapid Support Forces mu mujyi wa El Fasher wazahaye cyane. Uyu muryango uranavuga ko igitero cyarimo ibitwaro biremereye cyane kandi kibasiye uturere dutuwe. Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa ari gusura ikirwa cya Mayotte amezi 4 nyuma y'uko kibasiwe n'imihengeri. Yavuze ko intego y'uru rugendo rwe ari ukureba ibikenewe mu kubaka aka karere no gushyiraho itegeko rizaca bimukira batemewe n'amategeko, rigashyigikira ubukungu mu gutuza abantu muri iki kirwa cy'Ubufaransa gikennye kurusha ahandi. Mu rugendo rwa mbere Macron yarakomerewe cyane, abahatuye bakasaba ubufasha mu duce twibasiwe bikomeye n'ibiza. Jacques, urakoze Prudent Sengiyumva. Amakuru ku buryo burambuye aribanda kuri iyo nkuru y'urupfu rwa Papa Francisco watabarutse mu gitondo cy'uyu munsi. Urupfu rwe ruje inyuma y'amasaha tagera kuri 28 yeretse imbaga y'abantu benshi mu rubuga rwitiriwe Mutagatifu Petero i Vatikani ejo kuri Pasika, nyuma y'igihe kirekire yaramaze arwaye. Niwe mupapa wa mbere waturutse ku mugabane wa Amerika y'Epfo, yari ku ntebe y'ubupapa kuva muri 2013. Ibindi birambuye ku buzima bwe biri muri iyo nkuru tugezwaho na Ivete Kabatesi. Akivuka, Papa Francis yiswe Mario Bergoglio, avukira Buenos Aires muri Argentine mu 1936. Yari imfura mu muryango w'abana 5. Ababyeyi be bari barahunze igihugu cyabo cy'Ubutaliyani kubera ubutegetsi bw'igitugu bitaga fascisme bwariho icyo gihe. Yakundaga imbyino z'injyana ya tango ndetse aba umufana ukomeye w'ikipe y'umupira w'amaguru w'iwabo San Lorenzo. Yigeze kurwara umusongo ukomeye, agira amahirwe yo gukira abazwi, bamukuyemo igice cyo kugihaha kimwe, ariko nyuma byatumye akunda kurwara za infection ubuzima bwe bwose. Nk'umuntu ukuze yanarwaraga kandi ivi ry'iburyo, uburwayi yitaga ikimwaro cy'umubiri. Akiri muto, Bergoglio yakoze mu nzu y'akabyiniro ashinzwe amasuku mbere yo kubona impamyabushobozi mu by'ubutabire cyangwa se chemistry. Yanakoze no mu ruganda rwo mu gihugu, akorana bya hafi na Esther Balestrino warwanije cyane ubutegetsi bwa gisirikare bw'igitugu bwa Argentine. Uwo mugore yakorewe iyicarubozo ndetse umurambo we ntiwigeze uboneka. Bergoglio kandi yaje kujya mu muryango w'abajesuiti, yiga amasomo y'igena ntekerezo ariyo filozofi, yigisha ubuvanganzo ariyo literature ndetse na psychologie cyangwa imitekerereze n'amarangamutima bya muntu. Nyuma y'imyaka 10 yimitswe nka padiri, anazamurwa mu ntera byihuse agirwa kardinale wa Argentine mu 1973. Niwe mupapa wa mbere wari ukomotse ku mugabane wa Amerika ndetse no mu majyepfo y'isi. Kuva Papa Gregoire wa gatatu wakomokaga muri Syria yapfa mu mwaka wa 741, nta na rimwe hari hongeye kubaho umusenyeri wa Roma utari umunyaburayi. Papa Francis niwe mujesuite wa mbere watorewe intebe ya Petero Mutagatifu, kuko Roma yakunze kwinubira abajesuiti. Benedicte wa 15 wasimbuwe na Francis niwe papa wa mbere wahagaritse imirimo ajya mu kiruhuko cy'izabukuru ku bushake. Hari hashize hafi imyaka 600, ndetse mu myaka hafi 10 ubusitani bwa Vatikani bwacumbikiye abapapa 2. Twagiye mu karere k'ibiyaga bigari dushaka kumenya uko Kiliziya Gatolika mu Rwanda yakiriye urupfu rwa Papa, maze mvugana Cardinal Antoine Kambanda ukuriye Kiliziya Gatolika mu Rwanda, akaba ari umwe mu ba kardinali bazatora umupapa mushya. Ni inkuru ibabaje cyane. Umushumba Kiliziya Gatolika kuri Kiliziya mu Rwanda kandi ifatanyije n'abakristo bose na Kiliziya yose ya Kristo, ko tupfushije umwepiskopi umushumba wari waritangiye ubutumwa muri Kiliziya. Ni nk'ibihe bintu by'ingenzi abakirisitu bazibukira cyane ku mushumba wa Kiliziya Gatolika watabarutse Papa Francisco? Ni urukundo rukomeye n'impuhwe, ibyo byamurangaga. Yari umushumba w'impuhwe
babazwaga cyane n'abakene n'imbabare n'abari mu kaga bari mu ntambara waharaniraga amahoro. N'ubu ngubu ubutumwa bwe bwa nyuma kwari gusaba amahoro mu bice binyuranye aho hari intambara. Ikindi yari umuntu witangiye iyogezabutumwa muri iki gihe cyacu. Hakenewe iyogezabutumwa rishya kugira ngo ivanjiri y'urukundo rw'Imana dukunda ishobore kumenyekana. Niwo murongo yahaye Kiliziya kandi ayisigiye, akagerageza kwagura imbibi no kubanisha Kiliziya neza n'abatemera, kuko urukundo twese ruraduhuza. Hanyuma ubu ngubu hagiye gukurikiraho iki? Birumvikana igikurikiraho ni gutegura kumuherekeza no kumushyingura mu cyubahiro ukurikije imihango yabugenewe iba ifite amategeko ayigenga. Nyuma yaho, nyuma y'iminsi 15 kuva atabarutse, hakakurikiraho inama y'abakaridinali no gutora papa mushya. Hanyuma si abakaridinali bose ariko batora? Abari hasi y'imyaka 80. Hanyuma ubu ngubu nyuma y'urupfu rwe, ubu Kiliziya Gatolika iyobowe nande, bimeze gute? Iyobowe n'inama y'abakaridinali bahura bakareba uko imirimo igabagabanwa n'abahuzabikorwa, ariko hari umukaridinali mukuru n'ubundi ukuriye abandi, karidinali re nawe nyine utumiza iyo nama. Ubu rero mwese abakaridinali rero mwitezwe i Roma gihe ki? Vuba bishoboka. Abari i Roma cyangwa se abari hafi, inama ya mbere zatangira ejo 3:00. Bundi abandi turimo turareba dukurikije aho turi n'uburyo bwo kuhagera, ariko twese vuba bishoboka. Cardinal Antoine Kambanda. Twavuganye kandi na bamwe mu bakirisitu gatolika bo mu Kiliziya Gatolika mu Rwanda kugira ngo twumve ko bakiriye iyo nkuru y'urupfu rwa Papa Francisco. Nibwo tukimara kubimenya mu kanya, umwana wa Kristo tuba tubyiteguye, tuba tuzi ko iherezo ry'umukristo ari ukwigira mu ijuru, kandi umuntu akagenda neza ntawe yanduranyije nawe, n'ibikorwa bye byiza bikamuherekeza. Tuzamwibukira uko yakundaga abakristo, agakunda urubyiruko, agakunda abantu bose, nta muntu avanguye. Twabyihanganiye nk'abakristo, ariko icyo twamwibukira ni uko yatubereye umubyeyi mwiza, ntacyo twigeze tumuburana mu byerekeye amasengesho yasabiye buri mpande zose, no kuba turiho yariwe. Turashimira ibyo yadukoreye. Ntacyo icyo twamusabira ni ukugira ngo Imana imwakire mu bayo, kuko yabaye intwari mu buryo bwose, bwaba mu rubyiruko n'ababyeyi bose n'abasaza, yababereye umubyeyi. Ni byiza cyane, ariko ubwo ndababaye. Imana imwakire mu bayo. Nje nakuriye mu muryango w'Abagatolika. Rero ntabwo wabona umubyeyi wawe ababaye ku rwego ruri hejuru, nawe uri kubabara. Iki ni cyo kintu cya mbere kimbabaje, kuba ababyeyi banjye babuze umuntu wubahaga, kandi na papa ambwira ati Gatolika ni idini ryiza. Nababaye pe. Aho hari rero mu Rwanda twagiye no mu gisagara ca Bujumbura mu Burundi. Urupfu rwa papa nagwakiriye nabi cyane, menga nisi yubamye, na cyane cyane muri iyi minsi ya Pasika. Twari tumaze iminsi twibuka tuzirikana Yezu Kristo amagarazo yaciyemwo yo kuba ku isi, akahavura agapfa, ariko tukibuka ko yapfuye akongera akazuka, tukaba twabininahaje ejo. Ubu rero tukajya twumva ko n'umwungere Kiliziya yapfuye. Nagwakiriye nabi cyane, ni urupfu rubabaje cyane. Twakwakiriye twihanganye, ariko tukanakenguruka ko umukama mwakuye, kuko yari mu babare igihe kinini cyane. None rero araruhutse mu bisanzwe, kandi n'imyaka yiwe ntitwavuga ko yari mike. Umva mu 90 buramwe imyaka 2, urumva ko yarageze nyene mu zabukuru. Nagwakiranye umubabaro mwinshi, kandi turetse n'umubabaro gwanteye n'ubwoba, ko
kubera nyine yari umuntu ahambaye ngaha ku isi, umuntu atwara Eklezia Katolika yose yo ku isi yose, kumva ngo yapfuye biba bitangaje kandi biteye n'ubwoba. Kandi jewe sinashitse ndavyemera nk'ivyumva kubera kurya kuntu bari bamaze iminsi bapibiriya ngo yapfuye kubera yari amaze iminsi agwaye. Rero naguma mvuga ati n'ubundi bariko barabesha sivyo. Mugabo nyene mu nyuma nagiye kuvyemera ndabibonye nyene vyapibiriye abantu benshi, biragoye gutahura nyene gusa Imana imwakire mu bwami bwayo. Abakristu eka n'abandi batandukanye turagandaye numabaro cane kuri urwo rupfu, ariko tukamusabira tukavuga duti Imana imufashe mwakire cyane mu bwami bwayo. Mukomeje kumva BBC gahuza miryango, muradukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda. Tugeze ku isaha ya saa 12:46 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Tukiri ku nkuru z'akababaro, dukomereze kuri iyi nkuru y'urupfu rw'umugabo watekereje ibendera ry'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'ibirango by'ubutegetsi, akaba ari nabo bashushanyije inoti z'amafaranga igihugu gikoresha muri kino gihe. Uwo ni Alphonse Kirimo Benecyo, umunyabugeni w'imyaka 66 witabye Imana mu mpera z'iki cyumweru. Nubwo yakoze ibintu bihambaye, Kirimo Benecyo ntiyarakunze kugaragara cyane mu ruhame ku buryo hari n'abamwumvaga ariko batari babona isura ye. Ni inkuru ya Jean Claude Mwambutsa i Kigali. Inkuru y'urupfu rwa Alphonse Kirimo Benecyo yasakaye cyane mu mpera z'icyumweru binyuze ku mbuga nkoranyambaga. Uyu munyabugeni yapfuye ku myaka 66 nyuma y'uburwayi yaramaranye igihe. Ni umugabo utaruzwi cyane na benshi ariko wakoze ibikorwa bikomeye ku rwego rw'igihugu. Niwe wari ufite icyubahiro cyo kuba ari watekereje ndetse anahanga isura y'ibendera ry'igihugu rikoreshwa ubu. Niwe wahanze imiterere y'inote y'amafaranga 5,000, 2,000, inote y'igihumbi n'iya 500 ndetse ni nawe washushanyije igiceri cy'amafaranga 100. Alphonse Kirimo Benecyo ni nawe wahanze byinshi mu birango by'ingabo z'igihugu muri iki gihe ndetse akaba ari nawe washushanyije isura y'imidari y'ishimwe igihugu gitanga mu bihe bitandukanye. Nubwo yakoze ibi byinshi byari gutuma amenyekana cyane, Alphonse Kirimo Benecyo ntiyakundaga kwigaragaza mu ruhame ndetse sina benshi bari bazi isura ye. Muri kimwe mu biganiro mbarwa yagiranye na kimwe mu binyamakuru bya hano mu gihugu, Kirimo Benecyo benshi bitaga Kirimo yavuze ko yishimira kuba yarahanze ibintu by'ingenzi mu buzima bw'igihugu. Yavugaga ko yinjiye mu bugeni by'amaburakindi kuko atashoboye gutsindira kujya mu mashuri yisumbuye yigisha ubundi bumenyi, kandi yari umuhanga. Ngo yiyemeje kwerekeza mu ishuri ry'ubugeni rya Nyundo, ari naryo ryaje kugena icyerekezo cy'ubuzima bwe. Nyuma yo kurangiza ku Nyundo, Kirimo Benecyo yagiye gukaza ubwenge mu bugeni mu ishuri rikomeye ryo mu Burusiya, aho yarangije mu mwaka w'1988 akagaruka mu Rwanda. Yakoze mu icapiro ry'amashuri mbere yo kwinjira mu ishoramari ritagiye kure cyane y'ubugeni yari amazemo imyaka isaga 40. Uyu mugabo yatangiye ibikorwa bye mu gihe mudasobwa yari itaraduka mu Rwanda, byose abikoresha ikaramu ku rupapuro. Gusa yaje kuba mu bambere biyambaje ikoranabuhanga rigezweho mu bugeni nyuma yaho ibikoresho by'ikoranabuhanga ndetse na internet byadukiye mu gihugu. Umwe mu nshuti ze za hafi yabwiye BBC ko Kirimo Benecyo yari umuntu utuje cyane, uhorana ibiganiro bivanzemo urwenya, cyakora warindaga ubuzima bwe bwite cyane ndetse ntakunde no kwigaragaza cyane mu ruhame. Ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bavuze ko igihugu kibuze umuntu w'ingenzi, cyakora utazibagirana kuko asize ibimenyetso byinshi byo kwibukirwaho nk'ibendera ry'igihugu. Abarundi barenga 2,000 barahuriye Geneve mu Suisse mu isango ry'inkino n'imico kama bita Tournoi International de Burundi, riba buri mwaka rihuza abarundi baba ku mugabane wa Buraya na Amerika. Akaba ari ihuriro ritegurwa mu ntumbero yo kuyaga no kuganira ico abarundi baba mu mahanga boterera mu iterambere ry'igihugu cabo babicishije mu nkino n'imico kama. Ni inkuru ya Majesté Barenga wanyarukiye i Geneve. Urwo rurimbo rusamirana nuruhayagiza igihugu cy'u Burundi. Abumva rusamirana bo kwibaza ko ari Burundi, ariko
ni Geneve mu gihugu c'Ubusuwisi aho ibihugu by'abarundi bari bakoraniye kuri uno munsi wa gatandatu mwisango bita TBBI Tournoi International de Burundi. Iryo risango riba buri mwaka, uno mwaka ryahuje ibihumbi by'abarundi bava mu bihugu birenga 8 bya Buraya na Canada. Nisango ry'inkino n'imico kama rihuza abo barundi baba mu bahanga kugira biginane bongere bayaga ibihanze igihugu cabo babicishije mu nkino n'imico kama. Ucinjira habera ivyo birori wakirwa n'abarundi sinzi bo mu runganwe rutandukanye, bamwe binonora imitsi, abandi bikora mu gahogo no mu mashi bashigikira imigwi iri kwirahiganwa mu rukino rwa basketball. Hanze y'ikibuga hoho abakiri bato bariko bashikura kamushikaki kagizwe n'inyama zokejwe ku buryo bw'ikirundi bongera batamba. Iyo abariko begera haruguru abateko bakurikira igino bari mu tugwi abenshi n'abahinga n'abaganga n'abahinga batandukanye mu bindi bisata bakorera i Buraya na Amerika bariko barayaga ico boterera iyo bava cacere mu ntara zabo. Nepomuscène Nkurunziza arenze imyaka 30 aba mu gisagara ca Louvain-la-Neuve mu gihugu c'Ububirigi. N'abarundi twatatanye dukeneye gufatana mu nda duhurire ku kintu. Aha anye naho turi mu mahanga turi mu Burundi murabona yuko nibendera risamirana ibinya n'akanyo keza cyane ko kumenyekanisha igihugu cyatuvyaye twame tugikunda tuzokora byose bikenewe kugira ngo abarundi subirane banywane bayaga rimwe atari umupira gusa birakenewe cyane kugira ngo ejo nejo bundi uburundi bwogorore. Nayo Amani Ibaze n'umupfasoni yaje ava mu gihugu ca Canada mu gisagara ca Toronto yateguye umwanya muremure uru rugendo avuga ko ari ikimenyetso ko abarundi babishatse bo kwitera iteka. Victoire ya mbere nuko twoba twashitse ngahaye twashoboye gutsinda umwanya, hari vyinshi vyo gukora urabizi. Bujumbura hari abavuye muri Canada, hari abavuye mu bihugu byose byo muri Europe, kandi dushaka kubandanya twubakire kuri cyane iwacu i Burundi. Iryo sango ry'abarundi ryatanguye ari higanwa risanzwe ry'umupira w'amaboko basketball ryatanguye mu 1996 mu Bubirigi ryitabirwa n'ibisagara byo mu Bubirigi. Ubu rikaba ryaratandukiye ibindi bisagara ko ryitabwa n'abarenga 2000 bava mu bihugu birenga 8 bya Buraya, hakiyongera ko n'igihugu ca Canada. I Geneve mu gihugu c'Ubusuwisi, Alain Majesté Barenga. BBC gahuza miryango dukomereze mu makuru y'imikino uyu munsi mwateguriwe kandi mugezwaho na Yves Bucyana. Mugoroba mwiza abakunzi ba BBC, ay'imikino ndayahera mu Rwanda. Ikipe ya Rayon Sport yongeye kwisubiza umwanya wa mbere muri shampiyona. Kuwa gatandatu Rayon Sport yatsinze Muhazi United 2-0 mu gihe ejo ku cyumweru APR FC yirangayeho inganye na Etincelle 2-2. Nyamara yari izi neza ibyavuye mu mukino wa Rayon Sport. Ubu Rayon Sport ifite amanota 50 naho APR FC ikagira 49. Hagati aho kandi Rayon Sport yisubiyeho yemera gukina umukino wa kimwe cya kabiri na Mukura Victory Sport mu gikombe cy'amahoro. Uwo mukino uzasubirwamo ku munsi w'ejo hakinwa iminota yari isigaye mbere yo kuwuhagarika ku munota wa 27 kubera ikibazo cy'umuriro ku kibuga cya Huye. Mu Burundi naho shampiyona yarakomeje. Ikipe ya Aigle Noir yanze kurekura ejo ku cyumweru yatsinze Flambeau 2-1, nayo Bumamuru ku mwanya wa kabiri yashoboye gutsinda Dynamique 2-0. Aigle Noir irarusha Bumamuru amanota 7. Tujye muri Afrika. Ikipe ya Simba Sports Club yo muri Tanzania ejo yatsinze Stellenbosch yo muri Afrika y'Epfo igitego 1-0 mu mukino ubanza wa kimwe cya kabiri guhatanira igikombe cy'impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afrika CAF. Muri icyo gikombe kandi ikipe ya Berkane yo muri Maroc yanyagiye CS Constantine yo mu gihugu cya Algeria ibitego 4-0. Mu gikombe cy'abaye ya mbere iwayo Champions League, ikipe zo muri Afrika y'Epfo zakiriye izo mu Misiri. Muri iyo mikino ya kimwe cya kabiri Mamelodi Sundowns yanganyije na Al Ahly 0-0, ndetse Orlando Pirates nayo inganya na Pyramids 0-0. Imikino yo kwishyura izaba kuri uyu wa gatanu. Tujye ku mugabane w'Uburayi. Mu gihugu cy'Ubwongereza Leicester City yashubijwe mu cyiciro cya kabiri, naho Liverpool ishigaje gutsinda umukino umwe gusa ikamanika igikombe cya shampiyona. Ibindi tubibwirwe na Prudence Ngyumva. Liverpool ishobora gutwara igikombe cya Premier League kuwa gatatu itigwa ijyana mu kibuga. Ibyo byashoboka ari uko Arsenal itsinzwe na Crystal Palace mu mukino bafitanye kuri uwo munsi.
biterwa n'uko intsinzi ya Liverpool ya 1-0 kuri Leicester City yarayiharuye inzira yo kwegukana igikombe ku nshuro ya 20 ikabibura amanota 3 gusa. Ni mu gihe Arsenal nubwo yatsinda imikino yayo yose 5 isigaye ntishobora kurenza igiteranyo cy'amanota 81 kandi abakinnyi ba Arne Slot ubu bicaye ku isonga n'amanota 79. Hagati aho isiganwa ryo guhatanira kurangiza mu makipe 5 ya mbere niriyo rigeze mu mahina, aho amakipe 5 ahangana imyanya 3 atandukanyijwe n'amanota 2 gusa. Imwe muri yo ni Newcastle yandagajwe na Aston Villa mu mpera z'icyumweru 4-1. Manchester City yatsinze Everton 2-0, naho Chelsea iva mu menyo ya rubamba itsinda Fulham 2-1. Manchester United yatsinzwe na Wolves 1-0 mu mukino wa 15 itsinzwe muri Premier League. Brentford yatsinze Brighton 4-2. Arsenal irwana gusa no gushimangira umwanya wa kabiri ku rutonde yanyagiye Ipswich Town 4-0. Tottenham iraza gusoza umunsi wa 33 yakira Nottingham Forest mu mukino witezweho byinshi kubera ko gutsindwa kwa Forest birayigumisha munsi y'umurongo w'amakipe azabona tike yo gukina Champions League mu mwaka utaha w'imikino. Spurs yo irashaka kwirinda igisebo cyo gutsindwa umukino wa 18 muri Premier League. Urakoze cyane President. Ni mu gihe mu gihugu cya Espagne ikipe ya Real Madrid yaraye itsinze Athletic Bilbao igitego 1-0 cyabonetse byagoranye bituma Real Madrid ikomeza kotsa igitutu Barcelona nayo yatsinze bigo ikipe ya Celta Vigo ibitego 4-3. Barcelona irarusha Real amanota 4. Naho mu mukino wa tennis umunya Denmark Holger Rune ku munsi w'ejo yatsinze irushanwa rya tennis rya Barcelona Open atsinze umunya Espagne Carlos Alcaraz yamutsinze 7-2 ku manota 8-6-6-2. Ayo rero niyo y'imikino nabahitiyemo uyu munsi. Gendi Yves Bucyana. Urakoze Yves Bucyana ndetse na Prudence Ngiyumva kuri ayo makuru y'imikino mumaze kutugezaho kandi nto mwumve icyo tubahishiye mu runana rw'ejo. Mu kiganiro runana cyo kuri wa kabiri twabateguriye. Ariko Sonori ubundi nkaho bakubaza icyo utonganira uhavuga iki? Noneho ndi kwiyenza. Ntaho bitaniye no kwiyenza. Ntabwo numva ukuntu umuntu yifata rwose akigira nabi bigeze aho ngaho ngo nuko atakuwe. Mbese ubwo kunsaba ntacyo bikubwiye nishaka sinzongere kwirwa mbikubwira. Uko bitakimbwiye ariko ntago ari byo byihutirwa aka kanya. Aka kanya se harihutirwa iki Karembe? Ni 12:45 kuri BBC. Mbere yo kubasezeraho nababwira nagara ko inkuru ivugwa cyane mu makuru ku isi. Umushumba wa Kiliziya Gatolika Papa Francisco yatabarutse. Urupfu rwe rukaba rwaje nyuma y'amasaha atagera kuri 28 yiyeretse imbaga y'abantu benshi mu rubuga rwitiriwe Mutagatifu Petero i Vatikani ejo kuri Pasika. Nyuma igihe kirekire yaramaze arwaye, niwe mupapa wa mbere waturutse ku magabane wa Amerika y'Epfo, akaba yari ku ntebe y'ubupapa kuva muri 2013. Isengesho rero rya mbere mu ruhame ryo gusabira Papa Francisco watabarutse uyu munsi mu masaha ya kare mu gitondo kuri wa mbere rirakorerwa mu rubuga rwitiriwe Mutagatifu Petero isa 1:15 ku isaha ya Vatikani. Mu yandi makuru abaganga muri Sudani baravuga ko umubare w'abantu biciye mu karere k'uburengerazuba bwa Darfur wazamutse ukagera kuri 600 wazamutse ukagera kuri 600 mu minsi itageze ku 10. Hano makuru yarahagarariwe na Marco Niyonkuru. Mwakoze cyane guhitamo BBC gahuza imiryango.